Ko e fanga pē ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku fakaʻofoʻofa pē mei Frank, ka tau maumau maʻu palo. Fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni. Polokalama ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke tau tokanga ki he ʻuhinga ʻoku ʻikai ko ha lotu noa pē, pe ko ha lau fānō pē ʻetau tui ki he lotu Tohi Tapu. ʻI he niʻihi he ʻaho ni, nau hopo hake mei loto siasi, ʻo nau pehē tokua ko e lotu ko eni ʻoku tau fai he lotu Tohi Tapu, ko e lotu noa pē, pe ko e faʻahinga lea ʻoku nau ngāueʻaki fakapapālangi, ʻoku delusional, tokua ʻoku tau mohe misi pē. Ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau tui ki ai, ʻa e pehē ko Sīsū Kalaisi ʻoku ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, ʻe ne hāʻele mai ke fakamaau e moʻui mo e mate, pea ʻoku ʻi ai e hēvani mo e heli heʻetau mate, pehē nautolu ko e mohe misi pē tokua. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻe au, he niʻihi ko eni ke nau fakapapauʻi ʻenau tui. He ʻoku ou tui ʻoku nau ongoʻi pē nautolu ʻoku ʻikai ke moʻoni e meʻa ʻoku nau tui ki ai, ka ʻoku mahuʻinga ʻenau sēniti mahalo mo e fanga kiʻi meʻa pē. Kae kehe, ʻoku ou fakaʻamu ko eni ke fakapapauʻi kiate kitautolu ʻa e ʻuhinga ʻetau tui ai ʻoku moʻoni e meʻa ko eni ʻoku tau tui ki ai. ʻOku ʻikai ko ha lau fānō e meʻa ko eni ʻetau tui ki he pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. ʻEne toetuʻu, ʻa e telio ia koeʻuhi ke tanu ai hotau tangata motuʻa, pea toetuʻu mei he pekia ʻi hono ʻaho tolu, fakatatau ki he Tohi Tapu, koeʻuhi ke tau fai ʻaki ha moʻui ʻoku foʻou, ʻo tau ʻamanaki moʻui taʻengata, pea mo e toetuʻu ʻo e sino. ʻIo, ʻoku ʻi ai e moʻui taʻengata ʻo ka hili ʻetau moʻui ko eni. Pehē ʻe Paula, kapau ka mate, ʻoku ou tuku folau atu ʻo nonofo mo e ʻEiki. He ʻoku lelei lahi hake noa pē, Filipai vahe 1, veesi 21 ki he 23. Ka ʻi he hili ʻetau nonofo mo e ʻEiki ko ia, pea hāʻele mai e ʻEiki pea fakatoetuʻu kitautolu, talanoa ki ai ʻa Paula 1 Kolinitō vahe 15, ifi e talupite, fakatoetuʻu hotau sino, tau sino toetuʻu. Ko e sino fakalaumālie ia, ʻe ʻi ai hono hui mo kakano, hangē ko e sino toetuʻu ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea te tau nofo ʻaki ia mo e ʻEiki ʻi he fakatupu foʻou, ʻi he langi foʻou mo e fonua foʻou. So, ʻoku lau ʻe he kakai ko eni ʻoku talanoa ki ai, tokua ko e lau noa pē ʻetau talanoa ki he ngaahi meʻa ko eni. Ka ko e anga fēfē ʻetau fakamoʻoni ʻoku moʻoni pē ʻa e hēvani, moʻoni ko Sīsū Kalaisi te ne toe hāʻele mai. Koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi mo ʻene toetuʻu mei he pekia, ko Sīsū mo ʻene, kapau ʻoku lava ʻe he niʻihi ko eni ʻo ʻikai ke nau, ʻoku te nau fakaʻikaiʻi nautolu ia toetuʻu. Kapau te nau lava ʻo fakahā mai ko e hui ʻo Sīsū ʻi he fonualoto naʻe tanu ai. He ʻoku ʻosi ʻilo pē ʻe he kakai kotoa pē naʻe toetuʻu ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano fonua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano hui tapu mo ia ʻi fonualoto. Sai, ka ko e ʻuhinga eni ʻetau tui ai, ʻoku ʻikai ko ha lau fānō. Moʻoni ʻaupito koeʻuhi ko e feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū Kalaisi he ʻaho ni, naʻe toetuʻu hui mo kakano. Manatuʻi ʻene talanoa ko ē ʻa Luke vahe 24, pea ne hanga ʻo fakaʻaliʻali kiate kinautolu veesi 39, ʻo ne talaange pea ne kai e mataʻi-ika, ne talaange ʻoku ʻikai ko ha faʻahi kehe au. He ʻoku ou hui mo kakano, ʻoku ʻikai ke hui mo kakano ha faʻahi kehe. Ko e sino toetuʻu ia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ē naʻa ne hāʻele hake ʻaki ki he langi, ʻa ē ʻoku ne nofo ʻaki ʻi he toʻomataʻu ʻo e Tamai, te ne toe hāʻele mei ai ke fakamoʻui, ke fakamaau e moʻui mo e mate. ʻOku ʻikai ko haʻatau tui noa pē e meʻa ko eni. ʻOku ʻikai ko haʻatau pehē ko haʻatau fakaʻamu pē ke moʻoni. Mole ke mamaʻo. Tau ʻilo ʻoku moʻoni e meʻa ko eni. Koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi naʻe pekia pea toetuʻu. Ke tau lave ki ai ʻanai ai. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻuhinga lalahi ʻe fitu ʻoku ou ʻomai. Ko e ngaahi ʻuhinga lalahi ʻoku totonu ke tau pikitai ai ke moʻoni mo e meʻa ʻoku tau tui ki ai. Ko e ʻuluaki, koeʻuhi he ʻoku tau ʻilo ʻoku moʻoni e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau, he ʻoku ou tui ko e meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai e kau tama ko eni ia, ʻoku nau fakaʻikaiʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻOtua ia. Pea meʻapango, he ʻoku nau tui nautolu ki he faʻahinga meʻa fakaenatula ko ē, mo e faʻahinga meʻa fakasaienisi, mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia, ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku moʻoni. Tau ʻilo ʻoku moʻoni e ʻOtua, koeʻuhi naʻe hoko mai e ʻOtua ko e tangata. ʻI he kuonga ʻo e hisitōlia, vahaʻa taʻu ko ē 4, kuonga kimuʻa ʻia Kalaisi, before Christ, ki he taʻu 30 TS, pe ko e AD, kuonga ko eni ʻo Kalaisi ʻoku tau nofo mai ai, foʻi vahaʻa taʻu ko e taʻu ʻe 33. Naʻe hoko hotau ʻOtua ko e tangata, pea naʻe fakahingoa ia ko Sīsū, pea naʻe tupu hake ki he kolo ko Nāsaleti. Naʻa ne fai ai e ngaahi ngāue kotoa pē, talanoa ki ai e himi ʻa Molitoni, naʻa ne ʻutu vaimoke, naʻa ne tauhi tamasiʻi. He ko e fānau ko ē ʻa Mele mo Siosefa ko ē naʻe tupu ai, naʻe toko ono nai pe toko fitu. Tau ʻilo ko hono ngaahi tokoua naʻe toko fā, ko Saimone, ko Siosefa, ko Siuta mo Sēmisi. Pea naʻe ʻi ai mo hono fanga tuofāfine, mahalo pē naʻe toko tolu pe toko fā nai. ʻA ia ko Sīsū naʻe lahi, fānau ʻa Siosefa mo Mele, Mahino pē naʻe pekia pē ʻa Siosefa ia kimuʻa, ʻoku ʻikai ke toe ha lau ia kia Siosefa kimui, aʻu ki he pekia ko ē ʻa Sīsū ia, ko Mele pē ia ʻoku tuʻu he lalo kolosi, mahalo pē naʻe ʻosi pekia e tangataʻeiki. Ka ʻoku mahino kiate kitautolu ai, naʻe ngāue ʻa Sīsū ko e tufunga. He ko e foha ia ʻo e tufunga. Pea naʻa ne ngāue fakatufunga ʻi Nāsaleti. Kae kehe, naʻe hoko ʻa e folofola ʻo kakano. Ko e ʻuhinga ʻetau fakamatala ko eni, ko Sione vahe 1 veesi 1 mo e 2, ʻoku pehē ʻi he kamataʻanga naʻe ʻi ai ʻa e folofola. Ko e ʻuhinga ʻa Sione ki ʻitāniti. ʻI ʻitāniti, kamataʻanga ko ʻitāniti naʻe ʻi ai ʻa e folofola, pea naʻe ʻOtua ʻa e folofola, pea naʻe feangai mo e ʻOtua ʻa e folofola. ʻA ia, ko e toko ua ia ʻo e toko tolu tapu. Toko ua ia ʻo e toko tolu tapu, ko e toko tolu, ko e taha pē, ko e fakatātā totonu pē ʻene fakamatala ʻe tolu taha ʻe ʻOtua ʻoku nima. Ko e toko tolu kehekehe, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Toko tolu, taha pē. ʻOku ʻikai ko e ʻOtua kehekehe ʻe tolu, ʻoku ʻikai ke nau kehekehe, ʻoku ʻikai ke nau ʻOtua kehekehe, ko e ʻOtua pē taha. Ka ʻoku nau pēsona kehekehe ʻe tolu, pe ʻoku nau toko tolu. ʻA ia ʻoku mahuʻinga pē ke fakamaʻumaʻu ia. ʻOsi pē fakamatala ko ē ʻa Sione ko ē veesi 1 mo e 2, ʻi he kamataʻanga naʻe ʻi ai ʻa e folofola, pea naʻe ʻOtua ʻa e folofola, pea naʻe feangai mo e ʻOtua ʻa e folofola. Sione vahe 1 veesi 14 ʻoku pehē leva, pea naʻe hoko ʻa e folofola ʻo kakano. Pea naʻa tau mamata tonu ki hono langilangi, ko e langilangi ʻo e ʻAlo tofu pē taha mei he ʻOtua. Sio, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga eni ʻoku tau ʻilo pau ai ʻoku ʻi ai e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau fakamāmālohi pē. Ko e kakai naʻa nau pehē tokua ko e tui, ko e hangē pē haʻate manga pē fakapoʻuli, pe ko e leap in the dark. Ko e tui ko e leap in the dark. Ko e tui ko e leap in the light. Ko e leap in the light. Ko ʻete manga ki he maama ko eni, maama kitautolu e folofola ʻa e ʻOtua, ʻi ʻitāniti naʻe ʻi ai ʻa e folofola, pea hoko ʻa e folofola ʻo kakano, ʻaloʻi ia ʻe he tāupoʻou ko Mele, ʻe Siosefa, mo Mele ʻi he kolo ko Pētelihema, hako ia ʻo Tēvita, fakakakato ʻiate ia e ngaahi talaʻofa kotoa pē ʻa ʻĒpalahame mo Tēvita. Sio, tau ʻilo pē naʻe nofo hotau ʻOtua heni ʻo pekia, pea toetuʻu, pea toki hāʻele hake ki he langi. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga, ko e meʻa ʻoku tau ʻilo pau ai ʻoku ʻi ai e ʻOtua, tau ʻilo pau ʻoku ʻi ai e ʻOtua. ʻA ia ʻoku tau lotu ki ai, ko e tui ʻa e Kalisitiane, ʻoku ʻikai ko ha tui noa pē. Ko e tui ʻa e Kalisitiane, ko e tui ki he meʻa ʻoku falalaʻanga hono fakahā mai kiate kitautolu ʻe he ʻOtua he Tohi Tapu, heʻene hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ko e tangata. Ko hono ua, meʻa naʻa ku lau ki ai ʻanenai, ko e kuo toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia. Ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻilo ai ʻoku ʻikai ko ha laufā noa pē, ʻoku ʻikai ko ha lotu noa pē ʻetau moʻui. Pehē ʻe Paula, kapau naʻe ʻikai toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia, ko e kakai kitautolu fakameʻapangoʻia taha ʻi he kakai kotoa pē ʻo māmani. Koeʻuhi, he ʻoku tau fakamamahiʻi ʻetau moʻui hono meʻa feingaʻi ke malangaʻi e kosipeli ko eni. Kae ʻosi ange kuo mole noa pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ia ʻo e toetuʻu ʻo e sino, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ki tuʻa faʻitoka. Tau hoko tautolu ko e kakai mole hotau taimi. ʻE ia kapau naʻe ʻikai toetuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ʻe moʻoni e lau ia ko eni ʻa e kau pehē ko tau lotu noa pē tau. ʻE moʻoni ʻenau lau pea naʻe ʻikai toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia. Koeʻuhi kuo toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia, talamai leva ʻe Paula kiate kitautolu, ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo e faʻahinga kuo mohe, ko ia siʻoku kāinga ʻofaʻanga. Mou tuʻu maʻu, taʻengaue, mou tupulekina maʻu ai pē he ngāue ʻa e ʻEiki. Ko hoʻomou ʻilo ni ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufā noa ia, folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, mahino ʻaupito kiate kitautolu ia, ko e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ia. Polopolo ko e ʻinasi ʻoku ʻave ki he tangata ʻoku haʻana e kelekele, koeʻuhi ke fakaʻilonga ko eni kuo utu e taʻu. Muimui mai e utu taʻu. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe fai e utu taʻu. Talamai ʻe Paula ʻe ifi e talupite fakamui. Pea te tau toetuʻu kotoa pē, pea ʻe maʻu hotau sino fakalaumālie, ke tau hiki ʻaki mo ia mo Kalaisi ʻo nofo ʻi he fakatupu foʻou. Ko e talanoa ko eni ʻoku ʻikai ko ha mohe misi pē. Ko e meʻa moʻoni ʻetau talanoa ki ai, koeʻuhi kuo toetuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku totonu ke tau tuʻu maʻu ai, ʻoua ʻe uesia kitautolu ia ʻe he lau noa ko eni ʻoku fai holo pehē tokua ko e lotu noa mo e hā fua. Ka ko e lotu moʻoni, ko e lotu Tohi Tapu, ʻa e lotu ʻoku fakahinohino mei he Tohi Tapu, meʻa ke tau tui ki ai, meʻa ke tau fai ki ai, ʻoku ʻikai ko ha laufā noa. Ko ia ʻoku tau ʻilo, tau fakamoʻoni ʻi he toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia, ne hāʻele hake ki he langi, pea ʻomi e ʻamanaki ko eni ʻo e toetuʻu ʻo e sino ke tau nofo mo ia. Pea talamai leva ke tau tupulekina maʻu ai pē he ngāue ʻa e ʻEiki, ko ʻetau ʻilo ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou fakaongosia ʻoku fai. Tau fekuki mo e ngaahi faingataʻa, pea naʻa mo e faʻahinga taʻau ko eni ʻoku haʻu mo e kakai ko eni ʻo tala, ko e lau kovi foki ʻoku nau fai ki heʻetau tui ki he Tohi Tapu, mo e ngaahi moʻoni ʻoku fakahinohino kitautolu ki ai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo hono Laumālie mei he Tohi Tapu. Ko e lau kovi ʻoku fai. Ko e lau kovi ko ē ʻoku nau fai, tau pehē tautolu sai pē, he ko ʻetau fakaongosia ʻoku fai, ko e lau fānau. Ko hono tolu, ʻa e meʻa ʻoku tau lau ai he kosipeli, ʻikai ko ha fananga ia naʻe faʻu. ʻOku ou tui ko e faʻahinga fakakaukau ʻa e kakai ko eni tokua ko e meʻa ko eni tau, ko e Tohi Tapu taʻefalalaʻanga. He ko e tohi pē naʻe faʻu pē ʻe he kakai tokua ke takihēʻi ʻa kitautolu. Tala mai pē he Tohi Tapu kiate kitautolu. Fakahinohino ko e Tohi Tapu fai kiate kitautolu. Tala mai kiate kitautolu. ʻIkai ko ha, naʻe ʻikai ko e fakamoʻoni ko ē naʻa nau fai, ko e fakamoʻoni ʻa ha kakai naʻa nau hanga faʻu ha meʻa. Ke sio tala mai ʻe Pita, ʻe toko ua Pita, pehē leva ʻe Pita kiate kitautolu. Talaʻehai ko ʻemau fai ki ha fananga ne faʻu ke fakahinga ʻa e kakai, ʻemau ongoongoa atu e mafi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo ʻene toe hoko mai. Ko e tau kiʻi tuʻu ai, ʻe tau lau fakaʻosi. Ko e ongoongoa e mafi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo ʻene toe hoko mai. Ko e ngāue naʻe fai ʻe Pita, Paula, Sione, kau ʻaposetolo kotoa, Sēmisi, Siuta. Ko ʻenau ngāue ʻoku fai, ʻoku nau fai he Fuakava Foʻou, ʻenau ongoongoa mai e mafi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, heʻene toe tuʻu mei he pekia, mafi ko ē tala mai ʻe Paula, ʻoku ngāngāue kiate kitautolu ʻoku tui, mo ʻene toe hoko mai. Sio ko ʻenau foʻi fakamatala, ko e uho pē ʻenau fakamatala ko e Fuakava Foʻou. Nau fakamatala ki he mafi ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo ʻene toe hoko mai. Tau hoko, ka ko e kau sio tonu kimautolu ki hono lāngilangi. He naʻa ne maʻu mei he ʻOtua ko e Tamai ʻa e fakaʻapaʻapa, fakalāngilangiʻi. He ʻomai kiate ia ʻa e leʻo ko ia naʻe pehē fau ʻe he Sikaina nāunauʻia, ʻo pehē, ko hoku ʻAlo pele ena, ʻa ia kuo toka ki ai ʻeku hōifua. Ko e leʻo ko ia naʻa mau fanongo ki ai ʻi hono ʻomai ia mei langi, he mau ʻiate ia ʻi he moʻunga tapu. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku tau maʻu ko ē ʻi he Fuakava Foʻou. ʻA ia, tonu pē ʻene Fuakava Foʻou, he ko e tohi ia ʻoku fakamoʻoni ki he mafi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻoku tala mai te ne toe hoko mai. Tala mai ʻe Pita kiate kitautolu, naʻe ʻikai ko haʻamau faʻu ha fananga ke fakahinga kimoutolu. Ka ko e kau sio tonu kimautolu. ʻA ia ko ʻenau fakamoʻoni ko ē naʻa nau fai ko e kau sio. ʻA ia ko e lea ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū kia Tōmasi. Pehē ʻe Sīsū kia Tōmasi, Tōmasi, ʻoku ke tui koā, koeʻuhi kuo ke mamata kiate au? Monūʻia ka ko kinautolu ne ʻikai mamata ka nau tui. Pea ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, monūʻia e kakai ne ʻikai ke nau mamata kinautolu kiate au, he toe tuʻu, ʻoku sino toe tuʻu ko eni, ka nau tui ki he fakamoʻoni sio pau ʻa kinautolu naʻe sio. He naʻe haʻu foki ʻa Tōmasi ia. Talaange ʻe he toko 10 ko ē naʻa nau mamata tonu ki he ʻEiki. Toko 10 ko ē naʻa nau nofo ko ē fale. Talaange naʻa nau mamata tonu ki he ʻEiki. ʻA ia naʻe totonu ke tui ʻa Tōmasi. Neongo naʻe teʻeki ai ke sio ia ki he ʻEiki toetuʻu, ka naʻe totonu ke tui ki he fakamoʻoni ʻa kinautolu naʻa nau sio pau. So ko kitautolu eni, tau tuʻu he monūʻia ko ia. Tau monūʻia fakataha he fakamonūʻia ko Tōmasi. Koeʻuhi, naʻe ʻikai ke tau mamata tonu kitautolu he ʻEiki ʻi hono sino toetuʻu kuo hāʻele ki langi. Ka ʻoku tau tui kitautolu ki he fakamoʻoni sio pau ʻa Pita mo kinautolu, Paula, Sēmisi, kinautolu naʻa nau ongoongoa mai e mafimafi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo ʻene toe hoko mai. Hono ua, ko e fakakaukau ē hono tolu. Hono tolu ʻoku tau fakamoʻoni ai. ʻOku moʻoni e meʻa ʻoku tau tui ki ai koeʻuhi, ʻoku ʻikai ko e fananga ʻa e Fuakava Foʻou, ʻa e fakamoʻoni kia Sīsū Kalaisi, ka ko e fakamoʻoni ʻa e kau tangata naʻa nau sio tonu. Ko hono tolu, ko hono fā. Fā. Naʻe fakamoʻoni sio pau e kau ʻaposetolo ki he kosipeli ko eni ʻoku tau tui ki ai, ko e kosipeli ʻoku pehē ni. ʻOku fakamatala ʻa Paula ʻoku pehē ni. Ko e taha e ngaahi meʻa naʻa ku fuofua tuku atu, ʻa ia foki naʻa ku maʻu ʻe au ʻa ē, naʻe pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, fakatatau ki he Tohi Tapu. Pea naʻe telio ia, pea naʻe fokotuʻu ia hono ʻaho tolu, fakatatau ki he Tohi Tapu. Sai, pea te u ngata ai, ko 1 Kolinitō vahe 15 veesi 3 mo e 4, ko e kosipeli ia. Ko e pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, fakatatau ki he Tohi Tapu. Telio ia, ʻa ia ko e meʻa ʻoku fakapehē ʻoku telio, tanu mo hotau tangata motuʻa. Fakatoetuʻu ia hono ʻaho tolu, fakatatau ki he Tohi Tapu, koeʻuhi ke tau fai ha moʻui ʻoku foʻou, ʻamanaki ki he moʻui taʻengata ʻo ka tau ka mate, mo e toetuʻu e sino ka toe hāʻele mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sai, ko e anga fēfē ʻetau ʻilo ʻoku moʻoni e kosipeli ko ē? Talamai leva ʻe Paula, hoko atu leva 1 Kolinitō vahe 15, pea ko e veesi 6 eni ki he 8. Pea naʻa ne hā kia Kīfasi. Ko ʻene toetuʻu, ko ia ʻoku ne fakamoʻoniʻi e kosipeli. Naʻa ne hā kia Kīfasi, ʻa ia ko Pita ia, pea hili ia ki he kau 11, ʻa e 12. Hili ia, naʻa ne hā ki he kāingalotu ʻe toko 500 tupu fakataha. ʻA ia ʻoku kei tolonga ni honau tokolahi ka kuo mohe ha niʻihi. Hili ia, naʻa ne hā kia Sēmisi. Hili ia ki he kau ʻaposetolo kotoa pē, pea kimui ʻaupito. Hangē tofu pē ko e fanauʻi taʻehoko kita, Naʻa ne hanga kiate au, folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, mahino ʻaupito kiate kitautolu mei he talanoa ko eni ʻa Pita. Fakamolemole, ʻa Paula. 2 Kolinitō vahe 15 veesi 3 ki he 8. Ko e meʻa ʻoku tau ʻilo ʻoku moʻoni ʻa e kosipeli ʻoku tau tui ki ai, pekia ʻa Sīsū Kalaisi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Telio ia, pea fakatoetuʻu ia ʻi hono ʻaho tolu, koeʻuhi he naʻe mamata tonu ʻa Pita mo Sēmisi ko e tehina ʻo e ʻEiki, mo e fuʻu toko 500 tupu. ʻA ia kuo ʻosi fakamoʻoni koeʻuhi ko e mamata ʻa e toko 500 tupu fakataha ki he ʻEiki, ʻoku ʻikai ko ha misi pē ia. ʻIkai ke pehē ke misi fakataha pē ʻa e toko 500 tupu ʻo feituʻu ʻe taha, ki he meʻa pē taha. Naʻa nau sio tonu ki he sino ʻo e ʻEiki toetuʻu. Pea hili ia ki he kau ʻaposetolo kotoa, pea talamai ʻe Paula, kimui ʻaupito, naʻa ne hā mai kiate au. ʻA ia, ko e kakai naʻa nau sio tonu ʻi he kosipeli, nau fakamoʻoni mai kiate kitautolu ʻa e kosipeli ke tau tui ki ai, fai hotau fakamoʻui. ʻA e pekia ʻa Sīsū Kalaisi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, telio ia, pea fakatoetuʻu ia ʻi hono ʻaho tolu, koeʻuhi ke tau moʻui ai. Ko e ʻuhinga eni hono nima, tau talanoa ki ai. Tau maʻu tohi ʻa e kau palōfita. ʻIkai ngata pē heʻetau maʻu ʻa e fakamoʻoni sio tonu ko ē ʻa e kau ʻaposetolo ʻi he Fuakava Foʻou. Ka naʻa mo e Fuakava Motuʻa, ko e ngaahi tohi ʻa e kau palōfita. Kātoa meia Mōsese, haʻu ai ki he kau palōfita kotoa pē, Tēvita, ʻoku lau ko e palōfita koeʻuhi, ʻi he Saame 16 naʻa ne sio fakalaka mai ki he toetuʻu ʻa Kalaisi ʻo ne lea ki he toetuʻu ʻa e Mīsaia. ʻA ia, ko e kau palōfita kotoa, nau sio kotoa ki he ʻaho ko ē fakatoetuʻu ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai leva ʻe Pita kiate kitautolu, ko Pita pē. Kaeʻumaʻā, ʻa ia ʻoku ʻikai ngata pē heʻetau maʻu e fakamoʻoni sio tonu ko ē ʻa e kau ʻaposetolo ʻi he Fuakava Foʻou, kaeʻumaʻā ʻoku tau maʻu e folofola palōfisai, ʻa ia ko e meʻa ʻoku pau ange, pea ʻoku mālō hoʻomou fakatokanga ki ai, he ʻoku hangē ko ha maama ʻoku ulo ʻi ha potu maomaonganoa, ke ʻoua ke mafoa ʻa e ata, pea hopo ʻa e fetuʻu ʻaho ʻi homou loto, ka mou ʻilo muʻa. ʻIlonga ha palōfisai ʻi he Tohi Tapu, naʻe ʻikai tupu ia mei ha fakaʻuhinga ʻa ha tangata. He kuo teʻeki siʻi ke ʻomeia ha palōfisai ʻi he tuʻutuʻuni ʻa ha tangata. Ka naʻe lea mei he ʻOtua ha kau tangata he takina kinautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Folofola tonu hotau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Sio, ʻa ia ko e palōfisai ko e Fuakava Motuʻa ia. Ko e meʻa naʻa nau faʻu pē ʻe nautolu. Ko e meʻa ē naʻe hanga ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo ʻoange kiate kinautolu ke nau lea ʻaki. Sio, ko e meʻa ʻoku tau ʻilo ʻoku moʻoni ʻa e folofola ʻa e Fuakava Motuʻa, pea ko e Fuakava Motuʻa foki ʻoku lahi e lea ai ki he fakasōtoma, ko hono ʻuhinga ʻoku tau pīkitai ai ki he kovi fakasōtoma, koeʻuhi ko e lea ko ia, ko e lea ʻa e kau palōfita, naʻe ʻoange ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni kiate kinautolu. Kapau naʻe lea e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kinautolu ʻoku kovi e fakasōtoma he kuonga ʻo Mōsese, haʻu ai ki he ngaahi kuonga kotoa pē ʻo e kau palōfita, ʻoku kei lea pehē pē Laumālie he ʻaho ni. Pea laumālie pē ʻo e tēvolo te ne tala ʻe he ʻaho ni, tokua ʻoku sai e fakasōtoma, tokua ʻoku sai ke malanga e kakai fefine he ʻaho ni. Pea laumālie ʻo Sētane ʻoku ne fakafepaki ʻe ia, pea Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi he Tohi Tapu. Ko hono ono, ʻoku tau fakamoʻoni ʻi loto ki he moʻoni meʻa ʻoku tau tui ki ai, talamai ʻe Paula kuo ʻosi tohi ʻe he ʻOtua ia ʻene lao ʻi hotau loto. Ko Loma vahe 2 veesi 15, he ko e faʻahinga ia ʻoku hā ʻi heʻenau anga, kuo tohi ʻi honau loto ʻa e ngāue fakalao, ʻai mo e fakamoʻoni foki ʻe honau konisēnisi mo ʻenau fevakaiʻaki ʻa ʻenau tōʻonga ʻo nau fakahalaia, ʻio, mo fakatonuʻia foki. Folofola tonu hotau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e talanoa eni ʻa Paula ki he kakai naʻe ʻikai ke nau maʻu e lao. Fakakaukau kia Siosefa ʻi ʻIsipite. Naʻe ʻosi ʻilo pē ʻe Siosefa ʻoku kovi e feʻauaki ai. Fakakaukau ki he kakai, ki he tau nofo ko ē kakai Tonga ʻi Tonga. Neongo e tāmate mo e ngaahi meʻa kotoa ka nau ʻilo pē nautolu ʻoku ʻikai ke sai ʻa e ngaahi meʻa ko ia. ʻA ia, ko hono ʻuhinga, he kuo ʻosi tohi ʻe he ʻOtua ʻene lao ʻi hotau loto. Pea naʻa mo e kakai ko eni ʻoku nau ō mai ʻo lau ko e koto launoa pē ʻetau fai lotu Tohi Tapu. ʻOku nau ʻilo pē nautolu ʻoku fakahalaia pē kinautolu honau konisēnisi. Tau fakaʻamu pē, ʻe pehē ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo hanga ʻo fakatomala kiate kinautolu ʻi he fuʻu kovi ko eni ʻoku nau fai. Koeʻuhi he ʻoku nau ʻilo pē nautolu ʻoku fakahalaia ʻi honau loto, ʻi honau konisēnisi, tohi e lao ʻo e ʻOtua ʻi honau loto. Nau ʻilo ʻoku moʻoni meʻa ʻoku tau tui ki ai. Ko e meʻa ʻoku nau feinga ai ke tokua ke fakaloi e meʻa ko ē. Fakaʻosi leva, ʻa ia ko e ʻuhinga hono fitu. ʻOku tala ʻe natula ʻa e moʻoni ʻo e ʻOtua. So, ko e lau fakanoa pē ʻetau tui ki he moʻoni ʻo e ʻOtua he tala mei natula e moʻoni. Fanongo ko Paula eni, Loma vahe 1 veesi 19 ki he 21. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku tau lauʻilo ki ai, ʻoku lauʻilo ki ai ʻi honau loto. He naʻe ʻai ʻe he ʻOtua ke eʻa kiate kinautolu, ʻio, naʻa mo e ngaahi meʻa ʻoʻona ʻoku taʻehāmai, ka talu e ngaohi ʻo māmani mo e hā ia ʻi hono ʻutangiʻi mei he ngaahi meʻa kuo ne ngaohi, ʻio, ʻa hono māfimafi mo hono ʻOtua, ʻo fakatoulau ʻitāniti, ko ia ʻoku ʻikai ai hanau haoʻanga. Koeʻuhi, neongo naʻa nau ʻilo ki he ʻOtua, ka naʻe ʻikai te nau fakahīkihikiʻi ia, pe fakafetaʻi ia ʻo ngali ko e ʻOtua. Kae kehe, naʻe takalaunoa ʻenau ngaahi fakakaukau, ʻo ʻulituʻu honau loto taʻeʻilo. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, sai pē ʻOtua fakahā mei hono ngaahi ʻulungaanga taʻehāmai, talu mei he ngaahi māmani, ʻoku hā hono māfimafi, ʻene lau ʻitāniti, mei he meʻa ko ē naʻa ne ngaohi. ʻA ia ko hono ʻuhinga eni ʻoku tau pehē ai, kapau ʻoku ʻi ai ha kakai ʻi ha palanite kehe, ʻikai ke nau hā nautolu he fakamaau ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke nau pehē nautolu, naʻe ʻikai ke aʻu mai Maʻafu Palu mo e kosipeli kia mautolu. ʻIkai. Naʻe ʻosi aʻu atu pē fakatupu ʻa e ʻOtua. Pehē ʻe Paula he, ko hono ʻuhinga ʻa e tala ko ē mei natula ʻoku ʻi ai e ʻOtua, tala mei he fakatupu, ʻa e ngaahi ʻulungaanga taʻehāmai ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taha ʻi ai hano haoʻanga, heʻetau tuʻu he fakamaau ko ē ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ʻi ai pē ʻa e fakamaau, ʻo naʻe ʻikai ke mau ʻilo ʻe mautolu. Sio, ʻikai ke ʻi ai ha taha pehē. Tala ʻe natula ʻa e moʻoni ʻo e ʻOtua. Ko e kāinga ʻoku ou fakaʻamu ke fakamaʻumaʻuluta ʻetau tui tautolu, ʻikai ko ha lau fānō pē. Naʻe pē lau ia ʻa Sīsū he Tohi Tapu ki he faʻahinga lotu ko ē, ko e lau fānō, ko e kulanoa. Ko ʻene ʻuhinga ko e faʻahinga lotu ʻoku liʻaki e folofola. ʻA ia, mahalo pē naʻa ko e ʻuhinga ia kau talamai ko eni, ko e lotu noa ia, ʻa ia ʻoku nau liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ka nau muimui noa pē ki he tukufakaholo fakaetangata. Lau ki ai ʻa Sīsū ʻi Maʻake vahe 7 veesi 6 ki he 8. Pehē ʻe Sīsū, ʻe hala ʻa e palōfisai ʻa ʻAisea ʻiate kimoutolu mālualoi, ʻo hangē ko ia kuo tohi. Ko e kakai ni ʻoku nau fakaʻapaʻapa kiate au ʻaki honau loungutu, ka ko honau loto ʻoku fakamamaʻo. Ko e kulanoa pē ʻenau lotu mai. He ʻoku nau ako ʻaki ha ngaahi tokāteline, ʻa ia ko e tuʻutuʻuni pē ʻa e tangata. ʻOku mou tuku pē tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, ʻo mou puke ki he talatupuʻa ʻa e tangata. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. ʻA ia, ko e lotu kulanoa, ko e kulanoa pē hoʻomou fai e lotu, ko e kapau mou tauhi pē moutolu ʻa e tukufakaholo pē ʻa e tangata, ʻa ia ʻoku ou sio ki heʻetau ngaahi lotu faka-Uēsiliana, meimei ko e ngaahi meʻa pehē. Ka mou liʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Mahino pē kehekehe, tukufakaholo ko ena ko e malanga mo e faifekau ʻa e kakai fefine, pea te tau sio pē ki ai. Hangē ko e fakasōtoma, mahino pē kehekehe, ko e tukufakaholo ia ʻa e tangata ʻoku ne fokotuʻu. Ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku taʻofi ai e ongo meʻa ʻe ua ko ia. Pea ʻoku aʻu pē ko ia pē, ka mahino ʻaupito pē ngaahi meʻa ko e mānumanu, feʻauaki, ko e meheka, ko hotau kakai Tonga, ko e kakai meheka kitautolu mo e kakai loi. Ka ko e ʻuhinga ʻetau meheka ʻatautolu mo e loi pē ʻoku kovi ai e ʻOtua. Mole ke talamai ʻe he ʻOtua ʻoku kovi e meheka. Talamai ʻe he ʻOtua ʻoku kovi e loi. Pea kapau ʻoku ke meheka koe mo loi ka ʻoku ke haʻu ke lotu, ko e kovi, ko e ʻoku ʻikai ke lava ʻe he kelesi ʻa e ʻOtua ke liliu hoʻo moʻui. Ko e meʻa ʻoku hoko. ʻA ia, ko e lotu noa ia, ʻa e faʻahinga lotu ʻoku fai pē ki he tukufakaholo ʻa e tangata. ʻE ʻikai muimui ia ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e lotu ko eni ʻoku ou talanoa atu ki ai, ko e lotu Tohi Tapu ia. Ko e lotu fakahinohino mei he Tohi Tapu, ʻa e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ai. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakaʻosi ʻaki e fakamāʻopoʻopo ko eni kāinga. ʻOku moʻoni e meʻa ʻoku tau tui, ʻoku ʻikai ko ha lau fānō. Meʻa ʻoku tau tui ki ai, koeʻuhi naʻe hoko e folofola ʻo kakano, toe tuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, naʻe sio tonu ʻa Pita mo kinautolu he mafi ʻo Kalaisi, mo ʻene toe hoko mai, ʻamanaki ʻene toe hoko mai, ʻoku nau fakamatala mai kiate kitautolu e Fuakava Foʻou, naʻe sio tonu ʻa Paula mo Pita mo e toko 500 he kosipeli ko eni ʻoku tau tui ki ai, pekia pea toe tuʻu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku tau maʻu e folofola palōfisai Fuakava Motuʻa, ʻikai ngata ai, ʻoku tala ʻe he fakamoʻoni e lao ʻa e ʻOtua ʻoku tohi ʻi hotau loto, tala he fakatupu kiate kitautolu moʻoni ʻa e ʻOtua. Sio, ʻoku ʻikai ko ha lau fānō e meʻa ʻoku tau tui ki ai. Ko e fakamāʻopoʻopo leva pē, kapau ʻoku moʻoni e meʻa ʻoku tau tui ki ai ko ē. Pea ko e meʻa ʻi he kāpui kitautolu he ʻao ʻa e kau fakamoʻoni ʻoku fuʻu pehē fau. Sio ko e fuʻu kau fakamoʻoni ʻoku tokolahi. Pita, Paula, mo hai, Sēmisi, mo e kau palōfita Fuakava Motuʻa. Ko e meʻa hano ʻātakai kitautolu, kāpui kitautolu he kau fakamoʻoni fuʻu pehē fau ko ia. Huʻihuʻi e fakamamafa kotoa pē mo e angahala ʻoku tau moʻuangofua ki ai. Pea tau kītaki atu ʻetau lele fakapuepue kuo tala humaki mai kiate kitautolu. ʻO tau sio fakamamaʻu atu ki he takimuʻa ʻi he tui. Mo hono fakaaʻu, ʻio, ʻa Sīsū. ʻA ia ko e meʻa ke ne maʻu ʻa e fiefia naʻe tala humaki kiate ia, ko ia naʻa ne kātaki ʻa e mate kalusefai. Naʻe ʻikai te ne tokaʻi hono fakamaaʻi, pea kuo ne nofo hifo foki mei he toʻomataʻu ʻo e taloni ʻo e ʻOtua. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Huʻihuʻi e ngaahi angahala kotoa pē ʻoku tau moʻuangofua ki ai. Koeʻuhi ko e moʻui ʻa e Kalisitiane ko e lele he fakapuepue. Pea ko ʻetau lelei ke tau sio fakamamaʻu kia Kalaisi, ko ʻetau taumuʻa ē. ʻA ia ʻoku ne ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, kuo hāʻele hake ke ne toetuʻu, ko ia ʻa e takimuʻa mo e fakahaohaoa ʻo ʻetau tui, fakaaʻu ʻetau tui. Mou sio ki ai, ko e meʻa he fiefia ko ē naʻa ne maʻu. E fiefia ko ē naʻe talahumaki mai ki ai, ko e fiefia ʻo ʻitāniti. Naʻa ne kātaki e mate kalusefai. Naʻe ʻikai te ne tokaʻi hono fakamaaʻi ko ia. Mei nofo mei, ko e feituʻu te tau aʻu ki ai. Ke tau kātaki mo kitautolu ʻa e kalusefai. Tau kātaki hono fakamaaʻi kitautolu, hono lauʻikovi, tala tokua ko ʻetau tui ko e mohe misi pē. Tau kātaki e laukovi ko ē. Tau ʻilo tokua moʻoni e meʻa ʻoku tau tui ki ai. Tau sio fakamamaʻu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Lelei fakapoʻipoʻi ʻEiki. Pehē muʻa hoʻo hanga fokotuʻu maʻu kimautolu, ke maʻu ʻemau tui kiate koe, mau ʻilo ʻoku moʻoni e meʻa ʻoku mau tui ki ai. Fakahā mai ʻe he ʻAfiona ʻi he Tohi Tapu e ngaahi meʻa ʻoku taau ke mau tui ki ai, pea mau moʻui ʻaki. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kāinga, mālō ʻaupito siʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, ʻofa atu.